Lmuhim, ccaqqa uriɣ ṭṭalab, nhar-a ad as-t-ssarseɣ i lqayed. Cem a Siham, xemmem mliḥ ak uzeǧǧif-nnem. Mara twarid ad tedɛid, necc aqa-yi mesteɛd. Ayya, wa ggdeɣ. Ggdeɣ a xaf yeqleb kulci, u necc wa ɣari xas ura ijj lḥujja. Siham-inu, cem mec twaru ɣ mmi Sidi Ṛebbi yessa tamesract wa yewqiɛ walu, jj-it. Jar-as ddunit ixerqen. U cem ssan tsawent, akid-i ɣa tesnusid. Min tennid a Siham? Min ɣa iniɣ a Marzuq? Min teggim d unni netta? A nẓa min d-yas di tebratin ass-a. Si Marzuq, yuḍa Ṛebbi la neccin nekkan u yac necc tkemmled lxedmet-nnec. Hay hay. Lijtimaɛ tura ɣari di lbiru. Wa ǧi bu lijtimaɛ a Si Ɛebderraḥim. Imi xdit munem? Yuḍa Ṛebbi wa d lbarid. Mara iwdan ɣasen lḥeqq ɣas d-asen. I tina mi ɣa d-usint? Kṭa tanita. Ad yili Siman u Bilal teɛḍar-item. Tixsus ad tid fqaɛ. Twariɣ twarat-nni yeɛdun, umi tusa ad tsekkaḍ u yuma-s. Teẓrit, u tejjit tedfeɛ ɛadi. Rxulla. U ɛawed wa ǧi bu cek i ɣa yinin mnayenni, a Si Ɛebderraḥim. A zeɛma cek ij bnadem teɣrid, waɛi. U tessned min yeɛnan rmrajja familya. A sidi, qa tus-d ad tẓa tabrat n uma-s, ma tus-d niɣ ɛad. U Siham tsaɛef-it-id. Ṣafi, tehnid rxu. Aẓa ṣṣakuca. Ṣṣakuca wa taniɣ ciṭ ɣa yaẓmen. Ur necc wa c-nniɣ walu, aẓem-it. Beɛda ma ḥend aqa da Ḥasana, ta ɣa d-issafed tabrat n uma-s. La, maɛlic a Si Marzuq, mara d nican tabrat, sekm-it-id ɣa taddart. Siham-inu, kkan ccin anuya. Wah, yalla kkan. Tamɣart uca tefhem ixef-nnes teffeɣ. Wala cekk. Necc beɛda wellah ma fehmeɣ ɣam. Mimi tuya teswarqed Marzuq ak bnadem-nni? Ata ras-i taxxam, lḥeqq cem tani tesɣarraqt. Uyac a Ḥasana, zeɛma negga t-nɛawen niɣ lla? Xza. A Ḥasana, qa ssawareɣ akim. Ḥasana. Wa iɛedder mani akka i d-yekka Ḥasana. 100 di 100 di nnican n ḥact. Mayemmi zeɛma wa texs ad teqqim ar ɣa nexẓa ma tus-d tabrat n uma-s? U ɛawed mayemmi ɣa tesri a yessiwer x tabrat n uma-s? Uca tbeddel am nniqaɛ. Zi s tsawent, ar d ac ɣa iniɣ ad d ɣa tadfed. Necc qa xeddmeɣ akid-c, wa ǧiɣ ca d lberrani. Min din? Usiɣ-d ɣa tibratin, ad ṛuḥeɣ ad neṭṭef di xayet bab-nsent. Mi ɣa kemmreɣ ad c-d-barrḥeɣ. Nniɣ-s min d ac ɣa iniɣ. Ruḥ kemmer rxedmet-nnec. Mi ɣa kemmreɣ ad c-tent-id-awxeɣ nnit. Ḥasana. Ḥasana, siwer, qa min tegged amu txewwej leɛqel. Ad siwreɣ, min ɣa iniɣ, min ɣa iniɣ a Siham-inu, ini-ayi min ɣa iniɣ. Necc weḍḍaɣ. Suma qal weḍḍaɣ, weḍḍaɣ a Siham-inu, weḍḍaɣ. Ini rxu mec ɣa ggeɣ k ssidi, min d as ɣa iniɣ? Ma ad as-iniɣ sḥerxak? Niɣ ad as-iniɣ d tidet akka yeɛdu rḥal? Niɣ ad ggeɣ axmi wa yewqiɛ ca, ini-ayi min ɣa ggeɣ. Ax rxu lfeḍiḥet tameqqrant. Wa nhar i d ɣa taweḍ tebrat-nni ɣ tuɣ yessawar amni, kurci ad yenfḍeḥ. A Siham-inu, ssid tuɣ ixs ad iyi-iɛawen, ctnuffar ixas. Ṣafi, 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 sqaɛ-iyi cwayt. Ad nexẓa nxarres, ad nexẓa min ɣa negg wahan. Maca qbel a Ḥasana-inu, sefhem-iyi mi xef tessawared, qa necc wellah ma fehmeɣ walu. Lqanun umi ixs ad ayi-yawi baba. Ɣza dak-s mliḥ. Ma ḥend ad tessneḍ tamɣart ur ɣa-nexs akk idan-itin walu. Iwa qa ta d lweqt mi ɣa nekk nessiwer x ḥeqq n temɣart. As-d-nawi rḥeqq-ines. Wara netta ad taf ɣas rḥeqq i kulci. Zzag-s ad texḍa ad tawi win i texs nettat. Ixeṣṣ-aneɣ a nɛawen Mazuq, iwa-neɣ-t-id Sidi Rebbi am ccwati. Wellah ira baba-m iɛjeb-as rḥal umi iẓra tteswar. Kulci as-iɛjeb, semras-t-in ɣa Cinwa. Ur s-iraḥ rḥal g yeǧǧi as-iɛjeb-as rḥal niɣ lla. Jarida-kim, iwdan qaɛ d ur ssawaren s baba-m. Qa c ur fhimeɣ min itga g uceffar-nni n lmudir n lbarid niɣ d ucekkam-nni n lemqeddem. Ay ttakis tessiwrem. Ẓi mara iqqim igg wakid-sen. Wellah ḥama cwat. Ssneɣ. Qa ira uggad ibburi umi d-yerra rexbar tɛawaneɣ Mazuq. Mazuq? Qa Mazuq netta i ɣa iɛaren mamiṭa-nnes. Baba da iṣeddeɛ. Zud a tini baba-neɣ iṣeddeɛ. Mina, texsed ayen? Ɣez a Qasem, anect isher useqsi-ya, iqseḥ ad as-afeɣ twarrit. Teẓrid? Biṭa akk ad tgwa werɛa. Tuɣa ẓriɣ din ijj n mandat. Tnin n Ssi Ɛmaruc, as-t-wcex nnit. I tibratin, aya d-yusin? Min twari d unni netta. U zaydun iseqsan usiɣ mayemmi. Maɣar ad iseqsi mneɛ niɣ? Sḥesseɣ ar a Ssi Mazuq, kic ssiwreɣ i twara taneggarut. Ssini ur xak ɛeqqreɣ. Tuɣa cwit. Uca tfus. Wellah maci xesser xa. Ta kic kim xumbar ixwan. Iwdan acku tessin ca mliḥ. Wa ssin min asen tqarreb ɣer temɣarin-nsen. Ar cwi rɛeqr-nnec. Ar taynit i lmusteqbal-nnec d lmusteqbal n temɣar-nnec. Qbel ma tɛeǧǧed kulci. Ṣafi a Ssi Ɛebderraḥim. Nhna ma tkemmred. Fehmeɣ acemma ara mi xsed ad tinid. U qqaɣ-ac, barak Llahu fik x umnus i di teksid, d lxar i di texsed. Maca wa ɣari min ɣa ggeɣ. Maca wa txarseɣ ca mecna ucek. Mačči ca tarrayn. Ajeǧǧib-nnec iqseḥ, ssneɣ-t. Maca nniɣ-as maɛlic, u qeṭṭeɛ burayas. Tawwaḍ aqeqqneɣ-t. Di ssa tsawent, ci ɛawen Sidi Ṛebbi. Aqqa min imsan lɛadl. Afdir anec yus-d ɣari. Ini mara texsed wa cem-tṣeddiɛeɣ, aqqa msekkas ajeǧǧab d kadu i unexḍab-nnem. Maca nec ugiɣ-as. Isenni n lefḍiḥt yiweḍ ad yessigged. Tacara ur ggiɣ-as rxaḍer, wellah. Zik ma ɣa yessigged, qa wen yessaggas lewraq ikeccuḍ wah. Ac msefhmeɣ min imsan. Rxu-nec, umi tsaweɣ tamɣart-nnes, uca yeffeɣ-d mmi-s d ameɛḍa, yarr-d ɣari. Iwa s nhar-nni netta yessaggad ad yeqra icembbeẓ di reḥbes, uca učma-m tebda tarjici. Iwa mami wa cem-yebbiẓ di reḥbes? Min zi yessen wala wa ɣas g ufus-nnes. Ya lɛak, amer yexs iriggi yetqara. Iwa mami wa t-igi? Min zi netta tuɣa ɣas lɣaraḍ nniḍen. Ḥasan, asiwer nnican. Qed kidda imezri. Ac msefhmeɣ. Yus-d ɣari, ini yessan tsawent tamɣart i ɣa tessaweḍ, ɛḍar-as mmi-s am teɛḍar mmi. Niɣ ac mssidfeɣ di reḥbes. Rextu texsed ad tinid belli d tidet cem yeɛḍan qaɛ imeɛḍan i ɣaneɣ da. Ṛebbi wa t-iteggen a Siham. Ma ɣas ntin cced gɣ manaya. Am ninna Mazuq, marra iḥenjirin, tḥenjirin i ɣaneɣ da nita din ɛḍab, bsbab-nsen d remra ccari familya, wa ǧǧet Ḥasana. Axya, rextu Ɛmaruc, tɣir-as tidet belli d ccem. Maci yejji ccem tranquille. Aqa merxu tfehmed. Maca waxxa ya menni marra marra yessaggad-ayi. Am nigga nhar-nni mi xaf iẓeyyar as-sekkeɣ kadu-nni. Zix nta bnadem-nni wa da yeswi rreḥmet qaɛ. Nci tacara iwur xij n ḥact wa amri ɣa yessiwer Mazuq qbel iri wellah ma d as-ggeɣ ṛṛay. U da Ṛebbi yessekka taḥcict ikka d utnen-nni. Unnini, nni kulci yeggit, kulci yatik. Rxu necc di ijj n umnus waha. Marzuq xminni tɣa mserqiɣ, mec ɣa ggeɣ deg-s xsareɣ. Wa ksi bu amnus n Marzuq. Marzuq mmi-s n familya. U ɛawed qa kis ssiwreɣ nnit. Minzi ra necc, ɣari min das ɣa iniɣ. Min ɣa yiri dayes di tebrat-a qaɛ? U yac d uma-s i das-d-issekken tabrat. I netta min das-iruḥen? Wah, uma-s i ɣa yeǧǧa isem lɛa'ili, waǧǧi am nettat. Si Marzuq, xseɣ ad ac-iniɣ. Siwer a Ḥasana, min mi tesqaḍ? Mi xs ad tinid a Ḥasana, siwer. Xseɣ ad ac-iniɣ qa Ḥmed d uma d mmi-s n Ɛzizi. Wa fhimeɣ. Yemma-s iǧan ura d necc d yemma. Ɛzizi yarra yemma-s zegga yemmut uma-s. Amu i ɣaneɣ da tekken. Twariɣ. Fehmeɣ-am. Qa wa di tennid. Qqaren-am Ḥasana zi? Ḥasana Lbercani. Baba qqaren-as Lbercani, waǧǧi am Ɛzizi. Amenni ura d baba d Ɛzizi. Wa tuɣa tɛemmar lḥala lmadaniya, tciyan wa deg ismawen. Min dayes di ukadu-ya? Mayemmi i d-ibedd Ɛmaruc di tewwaṭ armi t-teẓra Ḥasana? Mayemmi Ḥasana tban dayes tiggdi? Ḥasana tesxarreq xafi. Mayemmi? D manaya i ixeṣṣ ad ssneɣ. Wa ɣak mani ɣa traḥed usiḍ kik msefhameɣ. Ad raḥeɣ ad ggeɣ rxedmet-inu, ca xminni ad nessiwer. Wa ɣari bu lweqt xminni. Si Refqi, ad rreɣ fus n cjiḥ, ḥtarmeɣ. Bac teḥtarmeḍ a Ruḥ, mac neḥtarem ara necci. Wa tsedḥid, swent xak timɣarin-nneɣ, yessi-tneɣ, qa tinid ruḥ urmaḍ. Maca rfeɛ ira učan tawenḍ tasirt. Ma ɣa yammu inna Sidi Ṛebbi lɛalamin x lḥurma. Min zeɛma icek teɣrid, niɣ lla? A Si Refqi, ay amcan ad biru n lxedmet, u manaya tegged amu qa tettɛeddi. U ɛawed, wa ǧi ci cek i ɣa yessiwren x wi yeǧǧan mmi-s n ṭṭasira d wi yeǧǧan lla. U lḥurmat-nni xef tessawared, aqayent s leɛqel-nsent, u ssnent min teggent. Ɛawed neccin tuɣa-neɣ di bar, akked lɛumum. U tinni, usint-id s lxaḍar-nsent. Cek tɛezzeb ad tefsed ṭṭarbiya-nneɣ. Ad tfelsed timɣarin-nneɣ, lɛiyadu billah. اللهم لا هذا منكر! اللهم لا هذا منكر! Cucux, a Smaḥ, cucux. Kkes-d ijj n kina swit, kkes-d, tayḥ cwit. Arjum a Ḥasana, necc d Marzuq. Zid a Marzuq. Qqim. Min as tekka Ḥasana? Qbel ma nsiwer x Ḥasana, zemmaɣ a kic siwreɣ g ijj n rḥajet nniḍen? Wa tseqsid ɛad? Siwer. Waxxa k-sxarriqeɣ. Zi twarat-nni umi d ac-sriɣ tessawared x remra ca itilin jar familiyat d iḥenjiren imeɛḍan ittejjan, necc wa ǧǧiɣ di ca. Tzemmad a yi-tesfehmed cwit kter? Ad ac-d-aseɣ zeg uneggaru. Rextu necc mara awiɣ Ḥusam mmi-s n xači, wenni umi d ay-teqqad tibratin-nnes, ttafa nejja iḥenjiren-nneɣ d imeɛḍan. S winni c-m-sseqsiɣ twarat-nni yeɛdun, inda m-d-ittas cḥay. Inda m-ɣa-iniɣ rexxu wa xseɣ a c-ɛaybeɣ uha. Yak netta yiwi wečma-m. Ujjin aḥenja d ameɛḍar. Ur c-ɛaybed uma s Ḥusam, niɣ lla? D Ṛebbi, wa ǧǧiɣ min ɣa iniɣ ɛad kter. Fehmed nnit. Wa d maya wa qa necc wa xseɣ bu a xem-sseɛẓgeɣ tudert. Maca lɛilm d manaya yeqqar. U manaya rɛarbur-nnes iḍhar ɣer umdan ida. Tudert teqseḥ a Farid. Maca mara tfehmed ad tɣerbed. Kter ɛad mara teɣrid. Bac a ciwreɣ d bu tamzida. Xwan seg am-tɣaggen, akken i usɣar nnit. Ixṣṣ-ic ad tessiwred ak Ɛmaruc. Ad issiwer ak rqayed, u as-d-icfu rruxs n tmesmunt-nni ixs ad ikk. Si Muḥend, nekk xurḍeɣ ak ṣṣeḥt-nnes d amezwaru. Maca mara iqqim wa itenneḍ-aneɣ da di lemraɛ, wa yeǧǧi ma nɣa g ṣṣeḥt. Kulci ɣas lḥel-nnes. Acku ur tɛeṣṣib ca wa. Rxu ura d min inu tarri-d awal. Texṣed ad yi-tɛeṣṣad. Mi d-yuɣin? Netta tqaɛet tameẓyant. Baɣa-as da yezdeḥ liman. Ijj n xir uḥenjir. Ttaqi Llah. U s rxedmet-nnes. U tenni tella deg uxxam. Wa tesraḥ i wa triɛi. Marzuq. Siham, aqa-t mliḥ? Aqa-t mliḥ. Tuɣ ssawal awd ad tessen manaya. Rxed-nni nettat i ɣa yessnen min ɣa tekk. Mara ur tzemmad ad tessiwred rxu, maɛlic. Ad ǧǧeɣ ɣer twarat nniḍen. Lla ad ssiwreɣ. Tiwdi xmi tzeddeɣ bnadem, yeqseḥ xas ad irin ixef-nnes. U yeqseḥ xas ad yekk min ixs. Tiwdi d ijj n ɣezzu yemɣar. Nettat d reɛdu n tudert am tekmer. Ya imma txerq imx umbar d imenɣan, ya imma teẓẓu rmut. U necc a Si Marzuq, d ijj n ḍḍaḥiya s ḍḍaḥaya n tiwdi. Seg wami xerqeɣ necc ḍafeɣ tabrit n yemma d ḥenna. Zzaysent i remdeɣ rxedmet n rqabra. Sremdent-ayi mamec ɣa rqiɣ isiman i d-ittasen ɣer tudert, am ijj n tefɛact tacemrač. Mamec ɣa ḥawrex xarrimt-nsen tareqqaxt, u mamec ɣa atarex texsatin-nsen itriɣwan. Iseggusa necc xeddmex, iseggusa necc reqqiɣ isiman. Ca zzaysen aqa-ten rxu d iryazen d timɣarin, u qa ɛad traɣan-ayi ḥenna. Zzaysen inni ixerqen ṣṣeḥt-nsen, u zzaysen inni ixerqen d imeɛḍa. Deg umezwar, tuɣa qa tteqaɣ belli manaya d lmektab n Sidi Ṛebbi. Ura d icc wa d iyi-icekk niɣ ittahem-ayi. Ura d necc, ɛemmars wa rriɣ taynit belli imeɛḍar a xeǧǧqen illa ma ɣa inni imercen x familya-nsen. Armi d-ixreq Ɛmaruc mmi-s d ameɛḍar, ixaf yessekka ṣṣdeɛ. Immuzza-d ɣari ixs ad ayi-icc. Axmi ixs ad intaqem Sidi Ṛebbi, Llah yester. Uca inna-yi ixeṣṣ a tɛeḍbeḍ qaɛ isiman. Wa yessin ila Sidi Ṛebbi xmi iqeddar ca, iqeddar-it waha. Iwa zi ssenni izzuḍ-ayi tiwdi. Yessars xafi iḍarn-nnes, umi d ayi-yarra mec n-tesmext ɣars. D manaya i d ayi-ijjin xak snuffeɣ kaṭu-nni. Xseɣ ad iyi-tsamḥed. Qa wellah ma ufiɣ min ɣa ggeɣ aɣembub-inu zzayec. Necc samḥeɣ ɣam mermi a Ḥasana. Waxxa wa twiri bu teggi kidi ca n rɛib. Hay hay a Si Marzuq. Cek tettiqed-ayi, necc snuffeɣ xak. Ṣafi, maɛlic, ɣa ttuɣ manaya ɛafak. Qa-m ɣari da tabrat n Muḥemmed. Xseɣ cem a tt-tewced i Faḍma n Ɛmar. Min cem-yuɣin? Mara wa texsed niɣ wa tzemmad, maɛlic, wa din bu ca n lmuckil. Wa d ca wa xseɣ, ḥaca. Illa aryaz-nnes wara. Ṣafi, maɛlic, ad tkellfeɣ nnit. Maca s Llah ihdik a Si Marzuq, wa tegg ca di rxaḍar-nnec. Iri cem thenid. Jjiɣ cem di rxar. Llah iɛawnek. Uɣ-am smiziɣ a tegguded. Maca qa tfak twar. Awiɣ-am tabrat x isem-nnem. Wa qa d lqanun. Maca qa netta lḥaj Dris wa yessin bu lqanun. Waxa. Ḍfar-ayi-d a wani taddart, beɛda mara yesnuḍ aneɣ itwiri. Ssalamu ɛlikum a yemma-inu iɛizzen. D amezwar, ncaqqa-yi mliḥ, wa ksi bu mnusineɣ. Ssitimeɣ ra ccem a tirid mliḥ, waxxa bnadem-nni teqseḥ akis tudart. S uya i ɣam sumnuseɣ s aṭṭas. Uḥreɣ trajiɣ tibratin-nnem, wa d ayi-d-tikkwid walu. Ggwdeɣ ad yiri bnadem-nni wa d am-d-yessikkwid tibratin-inu. Mermi mma teṭṭfed ca n tebrat-inu, arr-d xaf-s minzi mma. Niɣ ataf ad ssneɣ belli d tidet tibratin wa d am-ṭṭikkwiḍent ca. Mara ca n ijjen iqqar tabrat-a, min mma yeɛna, tettaɣ zzay-s ad ayi-d-ixebbar x yemma. Wa ɣari min d am-ɣa iniɣ kta. Ssiyed-nni yessnen baba yeffeɣ xafi abrid. Ura d baba yugin akid-i yemserqa. Lmuhim, necc xas ɛezzuɣ ar t-ɣa-yafeɣ. Jjiɣ-cem di rxar. Ɛafak a mmi-inu, arra-yas ijjen tebrat.